Le vent salé de la Costa Brava fouettait mes cheveux comme une main invisible, me rappelant que rien n'était plus prévisible que la mer. J'avais fui Paris pour cette falaise isolée près de l'Oret de Mar, cherchant un refuge dans l'odeur de pin et d'iode. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Et puis elle était arrivée. Mélissa, avec ses yeux sombres comme les abysses, murmurant d'une voix rauque, « Ta mère a tout détruit chez moi. » Je suis venue pour la même chose. Je m'appelais Aurélie Duval, 32 ans, et j'avais passé ma vie à réparer les fissures que ma mère, Isabelle Duval, laissait dans son sillage. Femme d'affaires impitoyable. Elle avait bâti un empire dans l'immobilier parisien sur des ruines humaines, piétinant des vies pour ériger des tours de verre. J'avais grandi dans l'ombre de ses ambitions, aimant cette femme dure comme on aime une tempête, avec fascination et terreur. Mais ici, en Espagne, loin des néons froids de la capitale française, je respirais enfin. Ou du moins, je le croyais. C'était un soir d'octobre, le soleil se noyant dans l'horizon comme un amant repu. J'étais venue dans cette maison de location, un mas catalan blanchi à la chaux perché sur la falaise, pour peindre. Mes toiles restaient vierges depuis des mois, l'inspiration s'était tarie avec mon dernier amour raté. Une galeriste qui m'avait quitté pour un homme plus stable. Ironie du sort. Je m'étais installée sur la terrasse, un verre de Rioja à la main, quand j'avais entendu le gravier crisser sous des pas décidés. Elle émergea de l'ombre des oliviers comme une apparition. Grande, athlétique, avec une chevelure noire coupée court qui soulignait la ligne affirmée de sa mâchoire. Ses yeux, d'un marron si profond qu'ils semblaient absorber la lumière, me fixèrent avec une intensité qui me cloua sur place. Elle portait un blouson de cuir usé sur une chemise blanche ouverte au col, et un jean serré qui épousait ses formes avec une élégance nonchalante. Espagnole? Sans doute, son accent, quand elle parla, roula comme les vagues en contrebas. « Vous êtes Aurélie Duval ?» demanda-t-elle. Sa voix un mélange de miel et de venin. Je hochai la tête, le cœur battant. Comment savait-elle mon nom? J'avais loué cette maison sous un pseudonyme, fuyant les échos de ma vie parisienne. Je m'appelle Mélissa Ruiz. Et j'ai un compte à régler avec votre mère. Ces mots tombèrent comme une lame. Un compte à régler. Avec Isabelle. Je sentis le monde basculer. Le verre de vin glissant de mes doigts pour se briser sur les dalles. Qu'avait fait ma mère cette fois? Combien de vies avait-elle broyé pour que l'une d'elles vienne jusqu'ici? Au bord du monde? Elle s'approcha, ignorant les éclats de verre, et s'assit sans invitation sur la chaise en osier en face de moi. L'air entre nous crépitait, chargé d'une électricité que je ne comprenais pas encore. Votre mère a ruiné ma famille. Mon père était un promoteur immobilier à Barcelone. Elle l'a accusé de fraude, a racheté ses terrains à vil prix, et quand il a protesté, sa voix se brisa. Et pour la première fois, je vis une fêlure dans son armure. Il s'est suicidé. Il y a 10 ans. Les mots me frappèrent comme un coup de fouet. Je connaissais ces histoires, les ombres que ma mère laissait derrière elle. Mais entendre cela, ici, dans ce sanctuaire improvisé, c'était comme si le passé de Paris s'invitait brutalement sous le ciel espagnol. Je suis désolée, balbutiai-je. Mais elle leva la main, m'arrêtant net. Ne le soyez pas. Pas encore. Je suis venue pour la même chose, la détruire. Et vous? Ma chère Aurélie. Vous êtes ma clé. Son sourire était un éclat de l'âme. Mais ses yeux,
Ses yeux racontaient une autre histoire. Une douleur ancienne, une rage contenue, mais aussi une curiosité, presque une tendresse naissante. Je me levai, tremblante, et reculai vers la rambarde de la terrasse. La mer rugissait en bas, indifférente. Partez. S'il vous plaît. Je ne veux pas de cela ici. Mais Mélissa ne bougea pas. Au contraire, elle se leva à son tour, s'approchant avec une grâce féline. Elle était si proche que je sentis son parfum, un mélange de jasmin et de sel marin. Enivrant. Et si je vous disais que je ne sais plus pourquoi je suis venue, murmura-t-elle. Sa voix plus douce maintenant. Comme si les mots qu'elle avait prononcés l'avaient libérée d'un poids. Cette nuit-là, elle ne partit pas. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, assises sur le sol de la terrasse. Les éclats de verre oubliés. Elle me raconta Barcelone. Sa jeunesse rebelle dans les ruelles du barrio Gótico. Ses rêves de devenir architecte comme son père. Moi, je lui confiai Paris. Les dîners froids avec ma mère. Mes toiles inachevées qui hurlaient mon vide intérieur. Il y avait une alchimie entre nous. Inexplicable. Comme si la haine qu'elle portait à Isabelle se muait en quelque chose de plus dangereux, du désir. Le lendemain, je la trouvai dans la cuisine, pieds nus sur le carrelage frais, en train de préparer un café fort, espagnol à la manière des Catalans. Reste, dis-je sans réfléchir. Et elle sourit, un vrai sourire cette fois, qui illumina son visage comme un lever de soleil sur la Méditerranée. Les jours suivants furent un tourbillon. Nous explorions la côte en jeep cabossé, descendant vers les criques cachées de Tossa de Mar. Mélissa conduisait avec une assurance qui me faisait rire. Le vent emmêlant nos cheveux. Elle me montrait des ruines romaines oubliées, me racontant des légendes de marins maudits. Et je peignais enfin des portraits d'elle, ses yeux capturant la lumière changeante de la mer. Nos mains se frôlaient accidentellement, puis délibérément. Un soir, autour d'un feu de camp sur la plage, elle posa sa tête sur mon épaule. « Tu es si différente d'elle, » murmura-t-elle. Si douce. Je sentis mon cœur s'emballer. J'avais aimé des femmes avant, mais jamais avec cette urgence, cette fusion des âmes. Nos lèvres se trouvèrent sous les étoiles. Un baiser salé par la brise marine, profond et affamé. Ses mains sur ma peau étaient comme des vagues, caressant, explorant, effaçant les ombres du passé. Nous fîmes l'amour dans le sable tiède, nos corps entrelacés dans une danse primitive, rythmée par le ressac. C'était romantique, charnel. Un feu qui consumait tout. Pourtant, au fond de moi, une ombre persistait. Mélissa évitait de parler de sa vengeance. Était-ce du regret? Ou une tactique? Je chassais ses pensées, me perdant dans ses bras. Nous étions deux âmes errantes, unies par le hasard sur cette côte sauvage. Mais le destin, fidèle à lui-même, n'en avait pas fini avec nous. Un appel de Paris brisa l'idylle. Ma mère. Sa voix tranchante comme toujours, Aurélie. Reviens. J'ai besoin de toi pour un projet en Espagne. Et méfie-toi des ombres du passé. Je raccrochai. Le ventre noué. Mélissa, qui avait entendu, se raidit. Qu'a-t-elle dit? Rien. Je mentis. Pour la première fois. Les semaines s'écoulèrent comme un rêve fiévreux, tissé de rires et de caresses volées. Mélissa m'emmenait dans les marchés de Gérone.
où nous déambulions main dans la main parmi les étals de figues mûres et de fromage de chèvre, ignorant les regards curieux des locaux. Elle était fière, farouche, avec cette passion espagnole qui enflammait ses discours sur l'architecture, comment les cathédrales gothiques défiaient le ciel, comment son père avait rêvé de bâtir des ponts entre les âmes. Moi, je lui lisais des poèmes de Baudelaire au petit matin, ma voix chevrotante sur les terrasses ensoleillées. Et elle m'écoutait, les yeux mi-clos, comme si mes mots étaient un baume sur ses cicatrices. Notre amour grandissait, profond et nuancé, comme un vin vieilli dans les caves de Rioja. Nous parlions de tout, de nos peurs d'engagement, elle, marquée par la perte de son père, moi, étouffée par l'ombre d'Isabelle. Je ne suis pas comme elle, lui disais-je souvent. Et elle hochait la tête, ses doigts traçant des cercles sur ma cuisse. Je sais, mi amor. Tu es lumière. Mais la lumière a ses ombres. Un après-midi pluvieux, alors que nous rentrions d'une randonnée dans les collines verdoyantes de la Garrotxa, Mélissa reçut un appel. Son visage se ferma comme une porte claquée. Elle s'éloigna pour parler. Sa voix basse et tendue. Mais j'entendis des bribes, oui. Je l'ai trouvé. Pas encore. Patience. Mon sang se glaça. Trouvé? Qui? Moi. Le doute s'insinua comme une fissure dans une muraille. Ce soir-là, au lit, nos corps se cherchèrent avec une urgence nouvelle, presque désespérée. Ses lèvres sur mon cou, ses mains possessives, mais mes yeux restaient ouverts dans l'obscurité, fixant le plafond craquelé. Était-ce de l'amour? Ou un piège tendrement ourdi? Le lendemain, je fouillai son sac pendant qu'elle était sous la douche. Parmi les vêtements froissés, un dossier jauni, des coupures de presse sur le scandale immobilier impliquant ma mère et le père de Mélissa. Des photos d'Isabelle, triomphante dans un tribunal barcelonais. Et une lettre, manuscrite, de la main de Mélissa, mère. Je vais la faire payer. Pour toi. Pour lui. Aurélie sera mon arme. Le monde s'effondra. Je relus les mots. Les larmes brouillant l'encre. Tout n'était qu'un mensonge. Son rire. Ses caresses. Ses murmures d'amour, une façade pour une vengeance froide. Je m'effondrai sur le sol de la salle de bain. Le bruit de l'eau couvrant mes sanglots. Quand elle sortit, enveloppée dans une serviette, je la confrontai. Le dossier tremblant dans ma main. C'est vrai? Ma voix était un fil tendu, prête à rompre. Elle pâlit. Ses yeux s'écarquillant. Aurélie. Dis-le. Es-tu venue pour me détruire? Comme elle a détruit ta famille? Le silence s'étira. Plus douloureux qu'un cri. Puis, d'une voix brisée, oui. Au début. Mais maintenant. Maintenant quoi? Hurlai-je. Les mots jaillissant comme du poison. Tu m'aimes? Ou est-ce encore un jeu? Elle s'approcha. Les bras tendus. Mais je reculai, heurtant le mur. Écoute-moi. Quand je t'ai vu. Vraiment vu. Sur cette terrasse. Tu n'étais pas elle. Tu étais. Toi. Fragile. Belle. Avec cette façon de regarder la mer comme si elle pouvait guérir tes blessures. J'ai essayé de partir. Plusieurs fois. Mais je ne pouvais pas. Ses larmes coulaient maintenant. Authentiques. Et une partie de moi voulait y croire. Mais la trahison brûlait trop fort. Tu m'as utilisé.
Comme un pion. Non. Elle tomba à genoux, agrippant mes jambes. Je t'aime. Aurélie. Vraiment. Laisse-moi réparer ça. Je la repoussai, le cœur en lambeaux. Réparer? Tu as ouvert une plaie que je ne connaissais même pas. Ma mère est un monstre. Je le sais. Mais toi, tu étais mon refuge. Cette nuit, elle dormit sur le canapé, et moi dans la chambre, écoutant le vent hurler comme une banshee. Le lendemain, je pris la Jeep et filai vers Barcelone, laissant un mot, ne me suis pas. C'est fini. La ville catalane m'engloutit avec sa frénésie, les Ramblas bondées, les mosaïques de Gaudí qui semblaient se moquer de ma douleur. Je m'installai dans un petit hôtel du Raval, un quartier bohème aux rues étroites et aux bars enfumés. Là, je pleurais des jours entiers, peignant des toiles sombres des falaises effondrées, des mers déchaînées. Mon téléphone sonnait sans cesse, Mélissa, suppliante. Puis ma mère, impatiente. Aurélie. Qu'est-ce que c'est que cette folie? Reviens à Paris. J'ai un contrat en vue ici. En Espagne. Quelque chose de gros. Je raccrochai. Furieuse. Contrat. Toujours des contrats. Mais un soir, alors que je déambulais dans le quartier gothique, je la vis. Mélissa, adossée à un mur près de la cathédrale, l'air hagard, les yeux rougis. Elle m'avait suivi. Malgré tout. Va-t'en, dis-je. La voix dure. Pas sans toi. Écoute. J'ai tout avoué à ma mère. Elle m'a dit d'arrêter. Que la vengeance ne ramène pas les morts. Et moi? Je ne peux pas vivre sans toi. Ces mots me désarmèrent. Nous marchâmes en silence jusqu'à un café minuscule, où nous commandâmes des churros et du chocolat chaud, comme des amantes ordinaires. Elle parla des heures, déversant son âme, la nuit où son père s'était pendu, la lettre qu'il avait laissée pour elle, promettant un monde meilleur qu'il n'avait pas pu construire. J'ai haï Isabelle Duval. Mais toi, Aurélie, tu es la preuve qu'elle n'est pas tout. Tu es ma rédemption. Je l'écoutais. Le cœur tiraillé. L'amour et la trahison dansaient une valse cruelle. Et si je te crois, demandai-je enfin. Qu'est-ce qu'on fait? On affronte. Ensemble. Ta mère. Mon passé. Tout. Ce baiser. Dans la ruelle sombre. Fut un serment. Passionné. Désespéré. Il scella notre pacte fragile. Mais le destin ricana à nouveau. Le lendemain. Un email de ma mère, une invitation à une soirée d'affaires à Madrid. Viens. Et amène cette femme dont tu m'as parlé. Mélissa Ruiz. N'est-ce pas? J'ai entendu des rumeurs. Mon sang se figea. Elle savait. Madrid nous accueillit avec son arrogance castillane, avenue large comme des artères royales. Palais austère sous un ciel d'acier. Nous descendîmes dans un hôtel du quartier de Salamanca. Un écrin de luxe impersonnel où les miroirs renvoyaient nos visages fatigués. Mélissa serrait ma main dans l'ascenseur. Ses doigts moites trahissant son anxiété. Et si elle nous détruit tous les deux, murmura-t-elle. Je l'embrassai. Un baiser léger comme une promesse. Alors on l'a détruit en premier. Ensemble. La soirée avait lieu dans un hôtel particulier du XVIIIe siècle.
transformée en salle de réception pour l'élite immobilière. Lustre en cristal, tapis persan, et un orchestre jouant du fado portugais, un choix ironique pour une nuit espagnole. Ma mère trônait au centre, rayonnante dans une robe rouge sang, ses cheveux blonds platine relevés en chignon impeccable. À 60 ans, Isabelle Duval était une impératrice, charismatique, impitoyable, avec ses yeux bleus qui disséquaient les âmes. Elle m'aperçut la première, écartant les courtisans d'un geste. Ma fille chérie. Son étreinte était un étau, parfumé au Chanel numéro 5. Puis ses yeux se posèrent sur Mélissa, et un sourire carnassier étira ses lèvres. Et voici la fameuse Mélissa Ruiz. La fille de Ravière. Quel plaisir inattendu. Mélissa se raidit à mes côtés, mais je sentis sa main serrer la mienne. Madame Duval, répondit-elle d'une voix neutre, professionnelle. Le plaisir est réciproque. La soirée s'étira en un ballet de faux-semblants. Ma mère nous présenta à ses associés des requins en costume sur mesure, discutant de projets pharaoniques, un complexe hôtelier sur la Costa Brava, justement près de notre refuge catalan. Aurélie. Ma fille est artiste, mais elle a du flair pour les affaires, lança Isabelle, me plaçant comme un trophée. Je hochai la tête, riant au bon moment, mais mon esprit bouillonnait. Mélissa, elle, jouait son rôle à la perfection, charmeuse, compétente, posant des questions sur les plans d'urbanisme avec une expertise qui fit hausser les sourcils d'Isabelle. Vous avez l'œil, mademoiselle Ruiz. Votre père avait le même. Dommage qu'il ait mal tourné. Le coup porta. Je vis Mélissa pâlir, mais elle riposta, les tours et détours de la vie. Madame. Parfois, on bâtit sur des ruines pour mieux reconstruire. Ma mère rit. Un son cristallin et faux. Plus tard, alors que nous dansions une valse lente sous les lustres, elle me glissa à l'oreille, elle est dangereuse. Cette petite. Méfie-toi. Les Ruiz ont la rancune tenace. Je me libérai. Furieuse. Et toi? Mère? Combien de vies as-tu ruiné pour ton empire? Ses yeux s'étrécirent. Tout ce que j'ai fait était pour nous. Pour toi. Ne me juge pas. Aurélie. La nuit culmina en un dîner privé, où Isabelle dévoila son projet, racheter des terres familiales catalanes, dont celle du père de Mélissa, pour un resort de luxe. Une renaissance, dit-elle, levant son verre. Mélissa, assise en face, but lentement, ses yeux fixés sur ma mère comme un prédateur. C'est alors que l'orage éclata. Mélissa se leva, posant son verre avec un claquement sec. Une renaissance? Pour qui? Pour les fantômes que vous avez enterrés? Mon père s'est pendu à cause de vous? Madame Duval. Vous l'avez accusé faussement? Ruiné. Et maintenant vous dansez sur sa tombe. La salle se figea. Isabelle blêmit. Mais se reprit vite. Des ragots d'un passé enterré. Ravière Ruiz était un escroc. La justice l'a prouvé. La justice que vous avez achetée, hurla Mélissa. Les larmes aux yeux. Les invités murmurèrent, excités par le scandale. Je me levai, attrapant le bras de Mélissa. Assez. Mais ma mère, sentant le vent tourner, contre-attaqua, et toi? Aurélie? Tu couches avec la fille de l'ennemi? Pathétique.
Je savais que tu étais faible. Mais ça. Ces mots me transpercèrent. Faible. Toujours ce mot. Devant tout le monde, je sentis la rage monter. Faible. C'est toi qui es vide. Mère. Tu construis des empires sur des mensonges? Et tu appelles ça de l'amour? Mélissa est plus honnête en une seconde que toi en une vie. Le silence fut assourdissant. Isabelle me gifla un geste rare. Impulsif. Sa main laissant une marque rouge sur ma joue. Sors d'ici. Les deux. Nous partîmes dans la nuit madrilène. La pluie battant les pavés comme des larmes divines. Dans un taxi vers l'hôtel, Mélissa s'effondra contre moi. Secouée de sanglots. Je suis désolée. J'ai tout gâché. Non. Murmurai-je. La berçant. Tu as tout libéré. Cette nuit-là, dans notre chambre, nous nous aimâmes avec une tendresse infinie. Nos corps un rempart contre le chaos. Mais le matin apporta la trahison ultime. Un avocat appela, ma mère avait porté plainte contre Mélissa pour diffamation. Je laissai compte. Et menaçait de me déshériter si je ne rompais pas. Elle veut nous séparer? Dit Mélissa. Le visage fermé. Laisse-moi la confronter. Seule. Je refusai. Terrifiée. Mais elle insista. Et je cédai. Le cœur lourd. Elle partit pour Paris en train, promettant de revenir vite. Les jours suivants furent un enfer. Seule à Madrid, je peignais frénétiquement des portraits de nous deux. Enlacés sur la falaise, défiant les tempêtes. Puis, un appel de Mélissa, j'ai des preuves. Des documents que mon père a cachés. Je vais la faire tomber. Mais, Aurélie, je t'aime tellement que ça fait mal. Sa voix tremblait. Quelque chose clochait. Le soir même, un colis arriva, des photos. Mélissa et ma mère. Dans un café parisien. Riant ensemble. Une lettre de Mélissa, pardon. Elle m'a offert la vérité sur ton père, il n'est pas mort. Il t'a abandonné pour elle. Je ne pouvais pas te le dire. Mais maintenant, je dois choisir. Adieu. La trahison me coupa le souffle. Mon père? Abandonné pour Isabelle? Et Mélissa? Vendue pour des secrets? Je m'effondrai. Le monde en ruine. La révélation me terrassa comme une lame de fond. Mon père. Vivant? Abandonné par ma mère pour son ambition dévorante? Et Mélissa? Ma Mélissa? Complice dans ce silence? Je passais des nuits blanches à Madrid. Errant dans le retiro sous la lune. Les allées de cyprès murmurant des accusations. Les photos dans le colis étaient cruelles, Mélissa et Isabelle. Complices. Partageant un café comme de vieilles amies. La lettre brûlait dans mon esprit, je dois choisir. Choisir quoi? La vengeance? Ou l'amour? Je pris le premier vol pour Paris. Le cœur un point serré. La ville de lumière me sembla grise. Oppressante. Ces boulevards haussmanniens comme des veines malades. Je débarquai chez ma mère sans prévenir. Le dossier sous le bras, celui que j'avais volé chez Mélissa. Enrichi de mes recherches frénétiques. Isabelle m'ouvrit la porte de son appartement haussmannien. Surprise mais composée. Un verre de chardonnay à la main. Aurélie. Tu as l'air d'un spectre. Entre. Je ne bougeais pas. Dis-moi la vérité. Sur papa. Sur Mélissa.
Ses yeux s'assombrirent. Mais elle s'effaça pour me laisser passer. Dans le salon aux meubles Louis XV, elle s'assit, croisa les jambes. Ton père. Il est parti quand tu avais 5 ans. Il ne supportait pas ma réussite. Il voulait une vie simple, à la campagne. J'ai refusé. Pour toi. Pour nous. Mensonge. Je jetai les photos sur la table. Tu l'as chassé. Pour ton empire. Et Mélissa? Tu l'as achetée? Isabelle soupira. Un son las. Elle est venue me voir? Aurélie. Pleine de rage. Je lui ai montré les lettres de ton père, il m'avait supplié de le laisser partir. De ne pas le traîner dans la boue. En échange, elle a accepté de m'aider à te ramener. Tu t'éloignais trop. Aider. Le mot résonna comme une insulte. Tu as corrompu mon amour pour ton contrôle. Tu es un poison, mère. Pour la première fois, je vis une fissure chez elle, une larme. Vite essuyée. Peut-être. Mais je t'aime. À ma façon. Viens. On peut arranger ça. Laisse-moi t'aider. Je secouai la tête, sortant le dossier. Des preuves irréfutables, faux témoignages dans l'affaire Ruiz. Potvin à des juges barcelonais. Non. C'est fini. Je vais tout publier. Pour Javier Ruiz. Pour papa. Pour moi. Elle se leva. Furieuse. Tu me détruiras. Et toi avec. Mieux vaut être ruiné que vide. Je partis. Le dossier envoyé à un journaliste ami. Le scandale éclata le lendemain, une télé. Tout Paris bruissait du nom Duval. Isabelle se retrancha. Mais les fissures s'élargirent. Mélissa m'appela enfin. Sa voix brisée, Aurélie. Pardon. Elle m'a promis la paix pour ma mère. Mais je n'ai pas pu. Je t'aime trop. Où es-tu? À Paris. Mais c'est trop tard. Tu as choisi. Non. Attends-moi. Elle arriva le soir même. Trempée par la pluie automnale. Devant mon ancien atelier dans le Marais. Nous nous regardâmes à travers la vitre. Des mondes séparés par le verre. Puis, d'un commun accord, nous nous embrassâmes sous l'averse. Un baiser d'eau et de sel, lavant les trahisons. Les mois suivants furent un chemin de reconstruction. Le procès d'Isabelle traîna. Mais elle avoua finalement, une peine de sursis. Un empire démantelé. Elle me écrivit une lettre. La première honnête, tu as raison. J'étais monstre. Pardonne-moi. Si tu peux. Je la lus sur la falaise de l'Auray. Le vent emportant les mots. Pardon? Peut-être un jour. Mélissa et moi. Nous rebâtîmes. Elle devint architecte freelance. Concevant des maisons éco-responsables en Catalogne. Moi. Je peignis une série, Ombre et Lumière. Exposée à Barcelone. Des toiles où nos corps entrelacés défiaient les tempêtes. Notre amour, forgé dans la trahison, était plus fort, des nuits tendres, des voyages en Andalousie, des promesses chuchotées au lever du soleil. Un soir, sur notre falaise, elle s'agenouilla, un anneau simple en argent à la main. Épouse-moi, Aurélie. Pas pour réparer le passé, mais pour illuminer l'avenir. Les larmes coulèrent. Joyeuses cette fois.
Oui. 1000 fois oui. Nous nous mariâmes l'été suivant. Une cérémonie intime sur la plage de Tossa. Avec la mer pour témoin. Ma mère vint. Vieillie. Les yeux humides. Je suis fière de toi. Murmura-t-elle. Et pour la première fois. Je la crus. La vie n'est pas un conte de fées. Mais une danse sur le fil du rasoir. Entre nous. Mélissa et moi. Il y avait eu destruction et renaissance. Haine et amour pur. Dans les bras l'une de l'autre. Sous le ciel espagnol teinté de français. Nous trouvâmes la paix. Humanité. Après tout. C'est apprendre à aimer au-delà des ruines.